Jebe vam majku, hajte brže. Pa ne bojte se, nema od policije, nema od radara. Šta si u kući jebao ti sve svoje? Pa ja sam ti da mraz, donio sam ti na faku sreću, zdravlje i blagostanje. Jebem ti sreću i na faku i blagostanje. Pa vi šta mi uradio dimnjaka? Uj, glavu si pa evo iz šporeta. Pa donio sam ti poklone, donio sam ti račune za vodu, struju, telefon, kanalizaciju i hodžaluk. Jebem ti Jelene, tvoje ću ti Jelene. Nemoj moj Jelena, tek što sam i registrovao. Za 1500 godina nikome živ nije napao. I jebo ti djeda mraze majku svoju što dođe u Bosnu. Bjež odavde, čupa živ glavu. Sad ću ti ja Jelenu glavu švatkim ti ispeću renu. Bježte, djeca moja, bježte! Nekom pokrao djecu ko su vrati u Bosnu. Što nisam ošao kod rođaka u Kongo? Gdje su one krave što su bili na krovu? Jebe ti deda mraza! Ovo ti za dimnjak, ovo ti za glavuš, ovo ti za selnik. Nikad mu više neće napast dođe u Bosnu. Sine, brate, ona me budala iz one kuće skršla ovdje. Polomla sve u mene. Hajmo odmah odavde, daći ti čiku bombona. A moj paket? Draga moja djeco iz čitavog svijeta, sretan vam Božić i Nova godina. Nemojte mi zamjeriti što vam neću moći doći podijeliti paketće. Prošao sam kroz hiljade i hiljade dimnjaka, a na prvom dimnjaku u Bosni i Hercegovini sam poginuo.